Terima kasih banyak pale, nah. Wah, jai jolo. Oh. Roata tu sana ya kenda jadi ni. Iya, iya, naro. Taseddi-seddi ta mic di. Olona ri pattama toi. Pattama toi. Iya, oke ni pale. Makkedaki mic empat, makkedai mic empat. Apa ke artinya empat? Cucu ni. Dek, dek, maya makkeda ka bage mic empat, mic empat. Iya, Lena, apa ke? Penre mic empat langsung. Iya. Pak, anu saudagar, operator baru. Nako Dewi saya aku mega ladde. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bia Seven. Tinggi sadata idi lao. Mic empat, mic empat. Cucu ni. Ya, itu, itu ya. Ya, tuh, ini di tapanoyo. Awe, no. Oke. Cucu ni. Ada setange, bayangkan sedih ngono kira ini. Oh, jadi kan ngono. Wenni Jumat ni. Begini, begini. Cedde i. Oh, cedde ka lah, Bu. Ndai. Iya. Mangani? Iya. Engka ini isi runtu ya? Kaki ga? Iya. Aja maki lola ada je kutu. Aku sedih lo. Indo Ru dari anu na, napa na mita mic. Apa makanya pada ki? Shalala. Shalalilu. Oh. Jalo e, Abio Seven. Nabaliki parkai adissingenna watakalewe. Makanya iya mic malopo sadda. Oh, silopo tonna. Iya ga. Ya, di mana seddi sadda di? Iya, matoai, matoai. Aja narekene sesuaikan. Iya, taunna sibawa mic na suarana di. Iya. Iya, iya. Matoa berarti deh. Deh, manu metu seddi saddaku koko mic iya do pake matoa seddi kali. Kok ngakak ke rumah kala dina pada nakko ku katudu. Leta ni. Ai, deh, mau elo. Aja muka pilih-pilih, Nana. Salah pilih apa? Salah pilih apa kau? Pada Deng Baji. Ayo, coy. Oke nih. Iya. Siruntuk kiri ni, ni agai. Wenni Juma. Wenni Juma. Maiki. Wenni Jumai. Oh, wenni Jumai di. Iya. Iya. Jolo, kira-kira engka ga matu pole kande-kande? Nda Indo Kallong ammo yolo. Engkana ita lettu makkukuangnge. Penciumanna rekeng Indo Kallong ka tajam. Iya. Iya, kira-kira. Apalagi naseng onna wenni pura wasasa. Pura wasa. Natara. Iya. Iya. Aja, ulle mencret. Pura mannasu-nasu. Iya. Mannasu-nasu aga. Tu depa mana gae? Naseng Indo Cenning. Lah, ai, napa sih? Indo Cenning pada tu tuan. Sengi, napa mana, Indo? Nenek dengi pau. Siruntuk, iya. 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 Siruntuk ke 10? Iya. Oh, iya ga. Penagihan. Waduh, pas dia roh kuna limbangi 10 tanggal lain. Oh, dah, dah, dah. Iya, dus kedang mage. Iya, acara lagi. 2 jam. Hah? 2 jam teppu-teppu. Makanya kena 2 jam teppu-teppuan. Oh, 2 jam teppu-teppuan. Iya. Iya. Jangan ke Pak buka tak tu mai. Aku de gaga de. Langsung ni, langsung ni. Iya, langsung. Depa na sukkuru. Oh, sukkuru. De, una jangan palabe ni deh. Palabe ni. Iya, heeh. Apa labe ni lah sukkuru. Sona seneng. Sampai hari Selasa. Iya. Sukkuru ladde kiro. Makkutang. Sukkuru tutu kidi. Iya. Iya. Loki missengi peto-peto pada maji. Agaro. Peddi. Gunung apa yang paling menderita? Yang bisa bikin orang menderita? Gunung apa kira-kira? Gunung Merapi. Apa engka tu gunung membahagiakan, engka to, iya, membuat menderita, iya. Gunung Merapi. Gunungnya, anu, gunungnya Birma. Semeru. Semeru belana tu. Gunung Jawa. Semeru. Iya. Oke, aga situ. Ya, Miro. Mana je? Iya. Ini ha. Aga mattelpong? De'pa gaga. Oh iya. Ini ja, Indo Kallong. Iya. De'pa gaga teppu-teppuku e. Mana ke de' gaga? Aga ta perhatikan. Iya. Mau matang ah. De'pa gaga, de'pa gaga jolo. Nappa pikkiri-pikkiriki. Ide Indo Ruda. Hah? Jadi, jalangkote maddingki-dingki. Oh, jadi. Tapi berliku-liku anunna, ero wirinna. Tania apa? Berliku-liku. Iya, iya, sengnge berliku-liku pada reki ku kehidupan. Iya. Iya, apalagi dalam bercinta ya kan. Langsung. Jalan apa yang berliku-liku? Heeh. Cinaga. Hah? Cinampe. Manengka iya miareng? Di, iya, Ma. Iya, cocok ni dua kak reng gitu. Jalan maksudnya nedding yanre? Hah? Iya. Oh, gaya sih. Cinaga. Hah? Kan malliku-liku tu menre Cinaga, pura belok, pura kiri, pura kanan. Ya, tegaro Cinaga. Iya, roh. Aga onrona anu? Hah? Onrona iga senna? Onrona ini. Rongkai anu, aga nasenna ro? Iya. Cinaga? Kilo siddi men. Heeh. Oh, lompeng? Wah, lai lompeng, tembus lompeng, aku lompeng, Cilella menre. Tebak-tebak mo. Iya, jadi aga jawabanna? Aga jawabanna, Cinaga. Jalan, jalan. Jalan. Petu-petu puasa laseng mi. Asal kena. Salaseng. Ini bisa petu-petu puku de' gaga. Oh, de' gaga. Idi merek ke me, iya, iya. De' metona magaga, Wak. Pikkiri toni. Ese malubu. Tarik mega iga taboko supaya iya ketetawa tadi, Indo Ruda. Heeh. Terus Indo Kallong apa minggu riolo de' to gaga lena? Iya, metani de' gaga teppu-teppuku. Mana ke de' gaga pate telepon, teppungnge ge nomoro ne ga radio. Jika menang lupa mana iso de' gaga di. Atau nasengi de' nanni Jumat ya wenni he. Magana. Iya, ini Jumat itu pasang peke baja saudagar. Iya. Pasang. Iya, cocok nih, tapi mateppu-teppu. Ke salah ro. Pusang itu saudagar ya, ko maki tu. 811, 4482 11. Iya, nah, cocok. Heeh. Apa? Tengah kadang. Iya. Aga. Awi, ndo. Aga dia tama ke me saudagar e. Ah, mabbere teppu-teppu, je' na ta mabbere jama, apa ko mabbere jama te ko masiji e. Oh, ko iya. Awe, iya, anu ki jolo e. Eloki maga ini. Ka makkelo seddi. Iya, makkelo seddi. Ladde anunna. Iya, tongeng itu ya. Aktif maga wifi na anu. HP we. Hah? Aktif mah? Kurang na lupa aktif na de' naullei. Sola-sola ya. Sola ya, aga pas sola na kira-kira. Iya, engka ki naseng siruntu ri acarana naseng pateppu-teppuang saudagar ri radio di. Jadi ku engka naseng pateppu-teppu tari wenni he. Iya, taman inaseng ku 081. Cocok nih. Iya. Cocok nih. 144 88211. Iya. Heeh. Cocok nih. Wah, apa lagi ya? Iya, jadi makkukkuangngi naseng live tokki di ko channel YouTube na Iga Radio Barru. Jadi untuk saudagar naseng elo manontong-nontong atau kalau mabbere-bere, mabbere-bere. Mabbere teppu-teppu melalui komen-komen, nulle to madi. Ta coba ni koro dong katu makkeda tulis sesuatu. Tau ki ni koro makkeda, Aga makkeda ki tulis sesuatu koro. Tania, engka tu makkeda koro tulis sesuatu, ku iro marruki. Oh, waseng. Ku ama ki bo marruki pada tu nalettu. Wah, kere yu kiro makkeda tulis sesuatu. Iyaro teppu-teppunna. Iya. Matikangngi jolo. Iya, pesse-pesse jolo ulunna. Anu jolo, he. Ah? Apa de' nulle tabbuka iya anu ko jaringan apa? Matikan wifi ku iya. Mana kamu matikan wifi? Manuku de'. Seddi biasa de. Lemari apa yang bisa masuk ke dalam Jawab nih. Iya, daripada Ih, lo kalani lagi iritasi egana. Tude-tude mamessa. Mattongeng-tongeng apa carana Indo? Cika makkeda purana mannasu tude-tude pama. Oh, iya ga. Wase potona narengi. Potona mi. Potona mettongi. Telepon. Mapencet i kapang. Oh, napa lewe ni anu, lewe ni wettu bosi. Pak tellung ngaseng naseng bosi-bosi di. Iya. Wettunna naseng bosi-bosi mappammula naseng acarane Bu Cida, tapi de'pa naseng berapa ero essona Minggu. Ya mani naliwe essona Seneng. Iya, iya. Na lettu esso Salasa ni. Biasana engka tu kemetto rekeng ngonrong, nappa nametto gae menre korodo wae de. Iya, tapodo de'na gaga matu di makkorodo si paimeng. Iyanaro rekeng soe. Iyanaro ciceng. Iya, iyanaro ciceng. Rekeng matasso. Code kana gede. Iya. Matasso. Ero sessoe. Dua ngesso ki, dua ngesso, dua ngesso, tellung ngesso ro. Lolong essona Minggu. Iya, iya. Minggu, Senin, Selasa di, tapi paling pare essona naseng anu Senin. Bulu emon. Iwena bosie. Iya. Sicampur kurang. Iya, nappi siruntu reke weta si, sibawa bosie ya akhirnya. Iya. Ya. Oh, nah, tapi ya. Jadi massoni kapang uddeng, oh, naro di. Dan ini jadi sorok nih. Iya. Engka pale teppu-teppu kue. Iya. Iya. Tangkalinga madeceng di, Pak, soal cerita ya. Iya. Oke. Posisi kalau ayah datang aku akan menghilang. Siapakah aku? Aku ikan. Hah? Ikan kaya. Menengka ikan? Iku. Menengka aku. Posisiku ada di depan ibu, tetapi suka bersembunyi di belakang televisi. Iya. Aku bisa hidup di tengah air, tapi kalau ayah datang, aku akan menghilang. Dan lari bersembunyi. Iya, de'gaga nakko engkai bapakna, gae. Tombol on on. Tania. Mana kelari masuk buang ke bapakna? De'gaga. Iya, maksudnya di pateppu-teppu tak berupa manusia atau Tania tahu. Tania tahu. Iya, roh, anu, cicak. Hah? Ih. Tania, tetapi suka bersembunyi di belakang televisi. Aku bisa hidup di tengah air, tapi kalau ayah datang, aku akan menghilang. Nakko pertanyaan nakko ro makkeda siapakah saya, makkeda aku. Yamo, yamo. Iya. Hah? De' tisseng? Iya. Aga pale idi he. Biasa to le nama bera de' nisseng. Wa wisseng iya. Kampa bae. Jolo ta pikkiriki mettoni rekeng, are saudagare aga to jakka mangka missengi. Iya. Ibu Beth memiliki tiga anak perempuan. Yang satu bernama Lara, yang lainnya bernama Sarah. Siapa nama anak ketiga? Indo Kalau. Tania. Lara dengan Sarah? Heeh. Iga senna kira-kira anak ketellu e? Larissa. Tania Beth, engka tellu anakna makkunrai. Ero seddi yasengnge Lara, ero kedua yasengnge Sarah, ketellu e? Lari. Tania. Sari dong. Ya. Musdalifah. La cakkereng rengau. Ya, saya cakkeau. Iya, magi, magi tu. Oh, iya. Napa ki mappikkiri? Iya, pikkiri-pikkiri ki muki pe jolo di. Isari, Isara. Ah, ero ketellu e. Ilara. Tania. Isari jujung ibano. Mataji Isari bano. Ih, napa ki? Tu. Tano ni jolo. Isari majjujung jujung. Isara Lara. Sara Lara. Luru. Tania. Di hati. Oh, baperna sedih. Lara hati. Makkeleng ya tu. Lara hati. Menyentuhnya. Anu mero manu, ayam ma. Manu, manu, ma. Manu. Ayam. Manu aga senaro manu. Korban. Hui. Heeh. Oke. Deh. Dek mana nih sengi ini nih? Jawab nih dulu, Sa. Dek pa baja tette e. Oke. Onna iyaro do. Posisiku ada di depan ibu toh, tetapi suka bersembunyi di belakang televisi. Aku bisa hidup di tengah air, tapi kalau ayah datang, aku akan menghilang. Jawabanna huruf I. Huruf I. Oh. Oh, semacam huruf. Ke pale waseng. Iya, apa? Anu. Ka makkeda ka tania olokolo, tania anu, tania tau. Cocok ni rona Indo Kallong di. Adi Indo Ruda di. Hah? Ih, cocok ni rona ottu na makkeda Indo Ruda Indo Kallong. Tania apa? Ih. Tania. Ih. Huruf I, pu. Ih, itu Indo. Huruf, ah. Ih. Erona Ibu Bet, Ibu Bet memiliki tiga anak perempuan. Yang satu Pertanyaannya tuh Ibu Bet. Heeh. Apa pertanyaannya tuh? Ibu asal nara? Iya, iya, cocok nih. Langsung apa, Bu? Oh, ini. Kayak monas. Iya, kampaga, tamaki mai saudagar matete telepon, ku 0841. Aktif maga nomorna tuh? 4482211, jolo ge umi sekali kada tama maga. Pak di. Aku niro, aku niro. Iya, tajengi jolo. Apa tete telepongnge? Iya, purani kita tarima, Ndi? Purani, purani, purani. Halo. Oh, iya, Pak. Iya. Halo. Halo. Halo juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Biasa FM. Waalaikumsalam. Iya, paham Kakak Bang ya? Iya, iya. Pada sedih data. Iya. Iya, najinna ni kah bale bolu paham kah tu de paham ha. Na bosi. Iya, barakka'na bosi, barakka'na banjir e. Iya. Reni tau, Pak. Oh. Oh, reni tau e. Oh. Iya. Lebih mega pahalana ya tu. Paham ya. Iya. Ah, lah ni cewek ni tu. Yang penting pabburana, anu ya, barakka'na bosi. Iya, pada tu nak barakka ku mabberani, mabbera mana dek gamandri. Kanja tu. Apalagi nakko teritu Indo Kallong. Jumpai. Masuri nambah cek, Pak, gara-gara tu de paham. Masa gara-gara tu de paham mi bawang. Apa kaman itu de paham masuli anu, lamba cek? Apa bonyo i. Agaro. Pafu-pafu yawa kaddaro mo pattarawani conga. Intu conga. Lepa-lepa. Tania. Aga naseng? Kappala. Pafu-pafu yawa kaddaro mopang. Tuntui conga. Sero. Tania. Pattongko. Tania. Pafu-pafu yawa. Kaddaro mopang. Kaddaro mopang. Tui-tui conga, ada tarawani. Tarawani? Berarti bale ya? Bale ro conga, pada bale, bale. Berupa bale. Tania. Anu, pakkeri kaluku. Tania. Cupang ya tu. Aduh. Kiduna. Semacam benda ya, Dodi? Semacam binatang. Hah? Seperti binatang. Oh, seperti binatang. Seperti binatang. Anca seperti. Oh, ya, ndak. Bale tarawani. Bale asa. Bale asa. Pada bale tarawani. Banggulung. Tania banggulung. Belut-belut. Bulung. Balik apa bulung? Manyameng itu tumisi cempa. Iya, mati alandro, tumisi cempa. Pafu-pafu yawa kaddaro mopang, tarawani conga atau tuntui. Oh. Kalapung. Kalapua. Cocok ni. Anu to, iyaro do matedde di. Kura-kura di. Magi, magi rupe kura-kura ki ali, ja ina lari tama ulunna. Matau i. Aseng matane ki. Iya. Tellu matinro seddi kalau monri tengah. Tellu matinro seddi gaga lo monri tengah. Seddi gaga lo monri tengah. Oh, tu bale lurewe. Ah, kupasae magguppu tu. Jadi nakko de gaga lo monro wiring, lo ana rodo. Lo ana rodo. Indah. Bukan. Bukan seperti ikan. Bukan seperti ikan. Berarti bukan tu. Tania bukan. Kepiting. Bukan. Olokolo ga, olokolo? Bukan olokolo. Olokolo. Indo. Anu. Kok magai? Magai? Biasa ku toko mega balu. Ku toko e? Oh, berarti mau benda ya? Iya, benda. Dibalu. Banyak dijual di PK itu. Di toko. Paso. Toko. Bukan paso. Toko aga ro bangunang? Dari ada tengah. Iya, dengan motor tengah. Mo, anu. Aga, aga. Engka tudu pas. Oke. Oh, anu, aga ro. Pintu. Iya. Aga ro, engsel, engsel. Seng. Tapi de'gaga lo monri tengnga. Kunci. De'gaga monro tengnga. Kunci. Kunci, kunci. Manengka de'gaga lo monro tengnga? Aga saba'na? Tahu, iya. Saba'na de'gaga lo monro tengnga. Mana monro wiring? Pocona iya. Oh, ini. Mor-mor. Iya. Bau. Panu. Palu-palu. Panu. Engka ki balu panu ko to. Palu-palu. Nah. Aga pale gasi. Cauna ya. Cauna tona ya deh. Cauna. Cauna. Bulu, tali. Hai. Tali. Iya, aku iya anu tu. Idi wi. Tellu, tellu kampre itu dulu. Oh. Di kamu tengah. Oh, nak, oh. Biasa. Kan he. Jadi, bi. Iya, aga piro? Ana aga pole engka nagenne, ana ganjil terus. Ana dengeng. De'na digenne. Manengka de'na ding? Pemali. Manengka de'na ding, paham ka? De'na ding. Manengka? 100 siddi. Engka malu. Lagi. Mate. Iya, nappa ku tame pateppu-teppu pingala, pateppu naluli sure ke ceritana. Iya, iya. Ero saudagar e kapang sebagian mulai cappu ni pateppu-teppuan ini. Nah, iya. Oke. Aja kasiro napinra pappojita, iya atiku idimi upariati. Padai bunga ri bolong ri esso wenni. Ware'i cinnamu mupiara temmangingngi, padani laona leuka ri seddita. Ware'i cinnamu mupiara temmangingngi, padani laona leuka ri seddita, mamuare'i singerri ada pappojingetta, padai bunga ri bolong ri esso wenni. Kita akan berbincang-bincang dengan salah satu pelanggan Bio Seven, yaitu Bapak Haji Yusuf Udu yang beralamat di Desa Tamarupa, Kecamatan Mandale, Kabupaten Pangkep. Assalamualaikum, sebelum mengkonsumsi Bio Seven. Permasalahan saya, Pak, saya kena prostat itu sampai saya keluar masuk RS itu berulang-ulang. Berkat Allah Yang Maha Kuasa, prostat saya sudah hilang dan penyakit-penyakit keluhan yang ada di diri saya sudah pulih kembali. Penyakit itu memang selain prostat. Terus terang, Pak, saya ini pekerja keras. setiap pulang kerja, mamanya malah setengah mati untuk memijat. Nah, setelah saya menggunakan yang namanya Bio Seven ini, alhamdulillah keluhan yang ada pada diri saya. Botol menjalan lima, tapi saya konsumsi terus sampai sekarang ini sudah lebih 30 botol. Sudah lebih 30 botol. Ada lagi kembali-kembali. Tapi sekarang bagaimana perasaan ta? Karena minum. Setelah saya prostat dan keluhan-keluhan diri saya waktu itu, pertama kami 15 tetes, satu gelas air, 15, 15. Iya, mungkin ada pesan-pesan ini lagi untuk yang belum tahu tentang Bio Seven. Kepada keluarganya Bio Seven ini, agar bisa seperti Bapak Yusuf kesehatannya. Ya, terima kasih atas waktunya. Semoga sehat ki selalu. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bio Seven telah terbukti ampuh dan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Oh, Indo. Iye. De'ga ki, de'ga tappa. Iya di. Dua, dua. Ah, ilong aga maneng onna ro? Buai mata. Agai. Matanna nasapu. Iya. Tenna sapu makkuro. Tenna pasteri. Sapu bettuanna. Nako pasteri melo isapungengi matawi endo e. Cilla itu. Iya. Kemana nasu tamarengkalinga ko acarana? 2 jam. Nah, oke. Iya, ipatteruni pae nasaba wettunna semakkokkoe 10 ni 8 menit isalena tette 21. Iya. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Watakkaleta. Iga tu mai? Iya, iya, pannonton. Pannonton. Oh, najinna ki aga idi. Ajinna bombang. Bomba, bombang. Agaro. Ku Padongko. Padongko, dale. Nappa maneng pas sedding anggota e. Iya, naria. Bio Seven. Ya, iya, ga. Iya, angke. Wah, nakalandang do. Kamu kapunna. De wissengi. Surani pa indo kalu teppu. Iya, na. Iya. Paria. Iya. Uhui. Pai paria upirasai. Uni parokasi mappujimu. Merasakan tu. Uhui, cocok tu. Mapai paria e. Cocok. Cani e macenning. Ya, kan paga Bapak siapa? Ya, yang pertama ya. Oh, yang pertama. Terus yang kedua. Ini yang kedua, yang pertama. Oh, ya. Tidak bisa naik. Hah? Kera gaji. Tadinya. Hah? Selalu turun. Ya. Selalu turun, tidak bisa naik. Selalu turun, tidak bisa naik. Ero rekeng, anu tadi gaga, anunna, agana senarong. Anu, mapake, agero, ero. Pendakian? Penurunan. Agero ketu nako naculina nae. Agero. Pelosotan. Iya, bekero. Ah, iya. Tania ero. Tania. Heeh. Rem kaki. Selalu turun tapi tidak bisa naik. Rem kaki. Rem kaki. Aje ro jawabanna. Hah? Aje. Kata aje de tu nellai ya watutu de nolle menre. Tapi ku cungkiriki nolle di. Nolle monri. Aku seme doki ya. Jaji. Iya. Selalu turun, tapi tidak bisa naik. Apakah itu? Awe, ndo. Selalu turun. No matteru, iya, no matteru. Tapi de nulle menre. No, no, no tega ro Bapak siapa? No lokka yase. No lokka ya. No iku, oh, bosi. Iya. Iya, nah tu. Oh, bosi. No ri lino ini. Iya, berarti bosi. Supaya magampang iku dah. Iya. Iya, iya, cocok. Iya, iya, iya. Masih susah aja ada Bapak siapa? Iya, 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 iya. Masih susah ya. Iya. Selalu turun hujan, tidak bisa naik hujan. Iya, iya. Berarti bosi ya, ro? Iya. Iya, bosi. Bosi, bosi. Bosi, bosi. Iya. Maka dua e. Maka dua e. Ulu gondolo menurut Bupati ya, di. Ulu tongeng ya. Berupa olok-olok gare keto, katanya tahu. Ulu gondolo. Heleng. Iya. Nol. Tapi nisen. Bolo e. Malulus pada bolo e. Tu gondolo monri petti. Iya, ulu gondolo monri petti. Ulu gondolo, ulu gondolo. Bola. Golo. Tania. Kisi-kisinna. Ya, Pak, masuk salah. Pukre. Bolo. Ah, gitu. Kanne deh. Aganna. Ulunna ro. Aganna ro, Bapak siapa? Ulunna. Oh, iya, iya. Iya. Anu, apa, anak? Iya, mengerti, nak. Iya. Aku tellu matana siddi aja, na. Laka dinding. Laka dinding, malai. Gua kok coloe. Tania. Tania. Tellu matanna. Pokok-pokok. Tania. Aga pale? Supaya magampang ni, takkulingi paimeng. Iya, waseng engka kisi-kisinna. Tellu matanna seddi ajena tettong ri tengngana to maroa e. Kacapi. Iya. Tettong ga kacapi e? Tettong. Iya, supaya magampang itu. Lampu merah. Ya, iya. Lampu merah. Lampu merah. Tellu matanna. Merah, hijau, kuning. Seddi ajena. Gampang itu. Iya. Iya, cocok ni Bapak Sope. Iya, kupasai upikkiri ki onna. Iya, tama muasa di aronna colo de. Iya. Natama ku pikiran yar makkeda to gondolo munri petti. Iya. Apa de na pettina ero? Maksudku ya, si peti, ya, peti bawa anu, loka renrang, kopor. Iya. Iya. Kampa Bapak Sapa, kampa? Kampa? Agapi? Iya, anu ya, iya. Anu mariolo. Dena magaga Bapak Sapa. Baji minrati. Iya, kasina. Satu tu idi kasi. Indo kalau si Indo Ruda di narati. Agero. Tedong temmakkenyawa, paturu to maega. Tepu ada baji. Tedong. Nakatulung. Mega to turungi. Mega to turungi. Wah, tepu na makkeda. Tedong temmakkenyawa, apa sih? Macawa na ya di. Iya, jaka mengka misi saudagar. Iya, saudagar engka lainnya di. Heeh. Rakkala kapang? Tania. Sama tu Bapak. Tinro ni pun dua kapang kalinga macawa. Iya, coba tinroi. Emang kalinga macawa sedih. Karo. Iya, oke nih. Oke, terima kasih banyak. Iya. Terima kasih banyak toh, Bapak Sape. Mudah-mudahan Jumat paye metto si. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, biasa pen. Nah, siaga nih, Mi? Tulle tau, Bapak Firman. Rena to harus ipaletturuk kuro natujukangnge. Rena di. Pada rekko bagian reke Deng Bai sibawa Indo Ruda to. Na reki kede Indo Kalo. Ini, kampa ga? Kampa ga? Dek na ga? Oh, dua mi. Makkeda kami ngelak. Amma. Mega ida tapi dia sedulle baca. Iya, tapi baca mana ya, Pak? Iya. Iya. Kayak orang yang berjalan di bawah. Karena payungnya di atas. Masa di bawah? Enak tuh pada mau payung. Yeay. Coy. Karena payungnya di bawah. Iya. Beda mah. Aga tosi rekeng idi Indo Kalo. Hah? Idi na jolo. Wah, ya na mak derung. Buah apa yang durhaka? Melon kundang. Terus? Ih, kan purani kurna ero ayam apa yang tidak seorang pun bisa menyentuhnya? Dek pa, dek wisseng ya. Ayam hilang. Iya, manula dek betul ya. Ayam hilang, iya, melo sapai. Terbang lagi. Cuma dia nali kata niar bener. Iya. Jaga mana kita? Kumakan. Bukan, kuman apa? Kuman. Ku memandangmu. Bukan. Bukan. Langsungnya. Paham kah? Bukan. Bukan. Bukan itu, Pak. Baik. Iya, terima kasih jolo monggo. Iya, ya masa lisu. Halo. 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 Iya. Kakak Tindre, we. Iya, aga tellupai. Lokasi tambah-tambah aja deh. Oh iya, dek mana mari gaga garo? Agar batanna, daunna wididi. Nah? Daunna wididi. Oh, dua daunna wididi. Batanna anu ya, he, patoddo-toddo. Jadi? Anu, putri malu. Tania. Oti. Loka. Tania. Daunna wadada. Rebung. Daunna wididi. Anu ya, anu. Lare. Tanna lare. Bale. Todo ero petta. Oh, patodo-todo. Aga patodo-todo ko? Anu ero, aga senna ro do. Teratai? Teratai de' mattodo-todo. Gampang deh. Gampang. Kelli-kelli ka apa? Kaliki. Kelli. Kelli-kelli. Daunna, daun, daun. Maloppo dorinna batanna, daunna beji. Magi dong. Awi di. Iya, kan. Ku batanna wala dah. Oh, iya, kan. Erdo wada dah kan de' nabutu isi. Aga terasa aku tu na toko mai. Mabbarisi dah ada tentara. Oh. Maloppo na tena peluru. Isi. Hah? Malleppu ga isi? Malleppu. Makanan malleppu. Pada. Pada to. Allahu Akbar. Agri. Mana kan? Cocok. Wadah. De' bahasa Indonesia na. Iya. Enneng re, mabbarisi na tanda tentara, malleppu na tanda peluru. Na tentara. Mabbarisi kata metto. Boleh kumi ini. Iya ngare, iya ngare aro. Malleppo. Tania peluru. Tania peluru. Aga kira-kira? Malleppo. De' sisa dinakanre otakku e de' wenni bela. Iya, ane, akurang ane, akurang gorengan. Wenni, anu, minggu riolo manu mani. Iya, iya. Najinna gorengan. Wettunna makkukue. Wettunna makkukkuangnge. Iya. Bosi. Hah? Guttu. Tania. Lempe. Wettu lempe makkukue. Iya. Corona. Panning. Wenni Juma. Mabbarisi na tanda tentara, malleppu na tanda peluru. Nih, cok mana nih? Anu, baru. Nakko i mantaji bennoi. Oh, iya kan. Oke mi. Iya, cocok tau. Oke nih, terima kasih banyak di Pak Nuntung, Pak Nuntung. Iya. Isi, nasaba wettu naseng makkukue, 47 menit isalainna. Tette 21. Berarti gampang. Cucu mani. De' nap, de' pa. Makkedai to, makkutanaki. Makkeda, Yuni, bosi toi ga ku Tana Triaja. Tana Triaja. Tapi makkedai, iya. Oh. Makalemme apa na wenni? Oh, wenni. Makkedai, de' na bosi, tapi eloi makalemme kita. Betul tau itu. Nasi cara mau. Ba, iya. Oh. Untuk de' na mesa jauhkan anak-anak. Adik pengalaman. Oke. Mani matu. Ipaluturu maneng sininna saudagari radio engka maneng matinro makkukue. Matinro ni kawa gola di. Ai. Belum tinro ni kapa. Iya, selamat bani marengkalinga untuk di mana? Kata nasu Bapak Sapu sibawa naseng. Bunda Uha. Bunda Uha, engka teddenre Pak Mutta, tania Pak Hamka. Pak Hamka di, engka kumate ne. Atikku madara toni. Mucalla sonni. Iya, seddi naseng elo maka kanja'na. Iya, nakku naseng pala, bayangkan. Oh, Indo. Oh, iya. Iya, magani? Iya, 55 menit istilahna tette 11. Iya, nakku naseng de'na gaga tau matama mateppu-teppu. Iya, baca-baca jolo komen-komen. Iya, Kak. Iya. Yuha Yuha, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabaliki barakai adissengenna watakkalewe. Oh, Indo Rudda, Deng Baji, Indo Kallong. Iya. De'pa matinro monro ka mangkalinga. Oh, iya. Abrar Karim, assalamualaikum Indo Indo. Masuk sambungan Abrar. Warahmatullahi wabarakatuh. Engka pateppu-teppu. Engka. Pada cengi. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engka pateppu-teppu aku. Iya. Magi pale kalau melliki obat tidur harus pi pelan-pelan tiwi i. Nah, nasaba ko iya manu ki, ko magasenna mata moto amai. Obat tidur to. Oh. Ku melliki rekeng obat tidur, pelan-pelan pi tiwi. Iya, apa moto amai ko. Perri-perri kira gocang aga to. Oh, iya, iya. Oh, iyaro jawabanna? Iya. Oh, perri-perri? Iya, de' mati moto amai. Iya. Yuha, Yuha. Makasih. Monro ka mangkalinga manekki sedde bello ta maneng. Iya. Mamare sehat manekki di Indo Indo. Amin. Semangat ki, huhui. Hai. Kok ide gaga. Penno mua bakas. Apa de' naterima? Aku igongkoi. Aku ipulungi gae, aku ipulungi gae rodo. Kaki gongkoi. Aku de' gaga garo. Agana de' gaga. Kariawa ipulungi, kariawa penno bakas, tari bakas. Nyamaro mabua pema, de' ma? De', tani, de' na mabua, tapi penno bakas diala ittei. Aga naitte? Iya, nanti tega buana. Iya. Heeh. Buana. Buana. Pau. Ih. Tania. Tania pau. Iya, maega makkutu ya, seddi kumandalle aga maega. Biasa to yanre ro? Iye, makanja ianre. Doke loro. Oh, tania. Oh. Pulung penno. Iya, di, selamat ki matinro. Iya, wa ilo sebagai baca peseddi kasi. Halo. Tappale. Iya. Nasala ini pete-pete Bapak Anca. Aga pale bejo. Anu tuh. Aga Bapak Anca. Heeh. Lari de' gaulunna. Tau lari de' gaga ulunna, setan tu. Tau lari de' gaga ulunna. Heeh. Iya. Oh, Indo. Biasa ma tanri aga tu. Rebung. Garona. Lari de' gaga ulunna. Tau lari de' gaga ulunna. Tau lari. Relle. Cocok ni. Kutasi e monro ero. Kutasi e bale tu. Atau kirina tasi e aga. Tude. Oh, tude pama. Tania tude pama. Tude. Bukang. Karo? Kapul bukang. Hah? De' apa gaga? De' gaga langsung mata mi. Pada tu setangnge kula. Iya, na rupa teppu-teppu na rodo. Bukang. Berarti, oke, oke. Iya. De' gaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Anca. Iya, sibawa naseng Mama Anca. Iya, beppaga. Donguti, Pak. Balik makkuni tu, Indo Kallong, sibawa idi Indo Rudda di. Iya. Makanja kapang kitutu ni. Iya. Acarana Patteppu-teppuang ri wenni Jumae. Iya. Iya, mudah-mudahan saudagare setia toi pada setiana penyiar. Makkutongeng. Iya, ibali ni. Bali sereng. Napi si wenni salai kuwa coddi na de' naisseng. Kuampenni. Oh, berkata-kata. Iya. Bali-bali sendiri. Aga Indo Kallong e. Iya. Masih mani kapang di? Iya. Iya, Indo Kallong, alena Indo Baji. Alena Deng Baji, sampikku Indo Rudda masih mapole parengkalinga ta maneng. Iya. Ibali bare selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.